Tes, tes, agenda. Amang. Shalom. Selamat hari Minggu Advent na patuluhon ma dihita sudena amanginang. Adorang so tamulai perminggota di Minggu Advent na patuluhonon. Tapahohom ma martangiang mahita di bagas rohat tabe.
Amin. Mari demahita. Amuna no porseai sai tomu Tuhan Yesus mahero amuna jonok doari pestani saluturianai imatu tubuna Ni rohasitutu salut alam nabuju lamangi huton Yesus ipe patari daun malas ni roham ni debata santap nama patulus Yesus Kristus nama nomus toglibuna sia nama goanuna sigati rohamuna me saitan dano sabusude parikotro Jako si paluai na tuat sian surgawi manggararutan guna tadahata angoluan nabiloan di Tuhan napasai suderosa hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma debata, puji hamuma goarna, paledes samuma dalad di ibana, namar hureta di halongonan, jahuba do goarna, jala marulup-ulup mahamuna di julona. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadiko kami, patonggor ma matanami, asa hutadahami hatuon nami nasian hoi, pergugui hami marhite-hite hatam, pada umasian hami nasapuda nalipe, sai tugihon mahami dia kadalammu, asa hutadahami ho, hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari kita. Sai puji ma Tuhan Yesus Kristus Nama patulus minum
Tabigema hatani debata nagabe patik di perminggota sadarion iman adi enet sian Filipi bidu 4 ayat 4. Marlas niroha mahamu totong di bagasan Tuhani. Hulahi hami madok marlas niroha mahamu. Ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patik nai. Saya perlu mangulahon naumbar tu patik ni. Amin. Marede mahita. Tatopoti madosata dia dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partalup di roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami dibaheni saya sesama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesahan ni dosata. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohakku mida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita. Jesus Christus Dominus, ajo mausa sude, nari agonis ibolis, nimulana irope. Jesus Christus Dominus,
Tajahama hatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Filipi bidu 2, mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 10 lalu. Tajahama margati sore. Ope hamuna hina holongan, songototong ni panguluan muna na sailaon, unang hola jupa di hamuna ahu. Lam songonima di napadau-dau ahu, mardongan biar dohot lomos niroha, ulahon hamuma haluaun muna. Dinasa pabahenam muna, unang mahamu marungut-ungut, unang marroha ganggu. Marsitio pamahamu tuhata hanguluani, bahen puji-pujian diahu diari ni Kristus, pabua naso magopo parlujongokku, jala dada naso marguna halo jauhku. Lausi mahalas sok kamu, jala marlas niroha mahamu rap dohot ahu, ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mari demahita. Tahatidakkon ma hata haporsiau tai, songon na hinatidakkon ni dongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba, ido ama pargugon na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana di tubuhan ni si Maria, naga begadean sianton di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal loy mana di hau minar silang, na tua tubuan waturu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hundul tu siamun di bata jahuba, amanai perguna suatu dosa ni. Di simai bana pai mamulak sagutu tanoon,
mangumi halap na mangulu dohot na mate. Ahu persea ditodi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatapan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging dihalak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema korsian paduan suara Genesis. Tabegema titing namasa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 Desember 2022. Parjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu Advent patuluhon. Topik minggu marolop-olop manomu Tuhani. Paduahon, tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sari peon ma, Peri Kasiaman Sinaga SE, anak Niamata, Padapotan Sinaga, Tubuh Ninata, Citua Kori Julita, Boru Pajaitan, Ruasni HKBP Resort Perumnas 2, Distrik Sapulusia, Bekasi, Dohot Orwana, Deborah, Fabricia, Romauli Boru Sitorus SPD, Boru Niamata, Darwin Sitorus SE, Tubuh Ninata, Neti Boru Silalahi AMD, Ruasni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Pamasumasuon, Sabtu 10 Desember 2022 di Gereja HKBP Resort Perumnas 2 Distrik Sapulusia Bekasi. Patuluhon Dak Danak Nasoran Minggu 20 Oktober 2022 di basa-basa Tuhata dosa Dak Danak Boru di keluarga Jikson Gultom Inangi Nurhayati Saragi Sektor Cipinang Asam Ipasdo Dak Danahi Suaksongoninan Natorasna Paupaton Ruasna Pidda. Mulai sadarion Minggu 10 Desember 2022 Nunga Pidda Huria keluarga Marningot Sitanggang Inangi Nerliani Borusi Hobing Pidda Huria Tuha KBP Resort Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi Palimahon Padidion Nabadia. Senin 26 Desember 2022 Patu paun ni huriata do Padidion Nabadia tuyanakon ni ruas ni HKBP Sutoyo. Tuakana toras naneng mabuat dadarak na tu Padidioni nunga boy majalo formulir Padidion Nabadia di sekretariat gereja. Paunopon pilihan tujolo nilanggatan. Sadarion Minggu 10 Desember 2022 di sude ibadah dung simpul jamita Papungu peliak tujolo nilanggatan dohita bantuan parjolo dana natal HKBP Sutoyo tahun 2022 marhite amplop 2A paduahon bencana alam Cianjur tanpa amplop 2B las marohata pasahaton peliani papituhon perayaan Natal parjolo Senin 12 Desember 2022 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patupahon Natal bersama Maringanan di Maria Convention Hall mulai jam 10 WIB sahat tunasidung. Paduahon Senin 10 Desember 2022 Natal paduan suara ama Agape HKBP Sutoyo Rapdot keluarga Maringana di lantai 2 mulai jam 10 WIB sahat tunasidung. Patuluhon Sabtu 10 Desember 2022 Natal NHKBP Sutoyo Maringanat di gedung utama gereja mulai jam 10 WIB saat tunasidung. Paupaton Sabtu 10 Desember 2022 Natal paduan suara Gereja KBP Sutoyo jam 10 WIB saat tunasidung. Palimahon Minggu 10 Desember 2022 Natal remaja HKBP Sutoyo kunjungan tu panti asuhan Prapatan jam 10 tolu WIB. Pawaluhon libur ibadah sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo. Minggu 10 Desember 2022
ibadah perpudi sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo di tahun 2022. Dibuka musea tahun 2020 tolu marhite tikting. Pasiahon jadwal permingguan dohot Natal di HKBP Sutoyo terlampir. Pasapuluhon sumbangan. Di Jalo sumbangan sian NN sektor SMA SMEA bunga altar tu minggu 10 sada Desember 2022. Hamalateon di pasu-pasu dohot pangaramution di Tuhan di keluarga sehat-sehat. Laho pasik kopot tiktingon, boy mata jaha di titing cetak. Songonima saha ni tikting di perminggota sadarion. Tabigema korsian paduan suara paropuan. Mariddi mahita, laus tapasahat mapeliata sada dohot sadabe di bagasan las niroha. Las memoro habuna nati gorohai narodora jamuna aboan tuai damar pangor tabi angori harorona alai tu dogogo
surga bangsana araja onai nai muridope di talo sakata tulus pesakata patama isude
Sai borhat mahamu Manomu raja puna Pagala saulumuna Ibana rotimu Las bemarohamuna natigoroai Naurodara jabuna amantuai Damar pangortapi Anggori arorona Alai tugogogona Pada ojeai Martang yang mahita dameni di batana sumurung sian salu ni roha imana mangaramoti hati-hati nang pikiramuna di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas marita salutna diamu aka manami nanami nang aka naposo bulung ni huriata naro dia palatikyon di perayaan Advent na patuluhon di minggu tasadarion hatani Tuhan dihita imana tersurat di Yesaya bidu 12 ayat sadar rodi ayat onom. Yesaya bidu 12 ayat sadar rodi ayat onom hujahau ma dihita salutna tapayut iu ma di bagasan rohat tabe sono ma didok disi puji-pujian ni bangso ni debata nama luai jadi donomu ma di ari nasa sadai mau liate ma au tuho ale Jehovah ala diri masih ho au alai nunga merpamuati rimasmu jalan nunga dia puliho au idama debatado hatuoku ibana waposi jadi dang mabiar au ai Tuhan jauh bado hagogoku dohot puji-puji aku dohot majadi hatuaun diau jadi marlas ni roha hamu manauhi aiksian mual ni hatuaun jadi onomu nama di ari nasasadai puji hamu ma Jehovah jala jauh hamu ma guarna paboto kamu aka jadi-jadian na di tonga-tonga ni aka bangso jami tau kamu guarna na tibuli edio kamu ende puji-pujian tu Jehovah ai nunga dijadihon halongangan si botoon ni liat portibion sogot marolo polop jala Maria iya maho ale isi ni Sion ai tibuldo di parsitongami nabadia ni Israel ido sahatna diamu aka amanami inanami molo Yesaya manang bagian ni nasinurat di Yesaya adong tolu tiki partikian namasa di nama nurirangi si Yesaya itonga-tonga ni halak Israel adong tolu kondisi keadaan
pembagian namasa hati hai. Ima ditiki adorang so masuk bangsoi tutano Babel di pembuangan gabe hatoban. Itu na didok proto Jesaya. Na mangihut ima deutro Jesaya. Deutro Jesaya on ima di masa-masa pembuangan ni bangsa Israeli. Nunga dihabuangan bangsoi. Ale trito Jesaya ima ditiki ipalua de bata bangsa Israeli sian habuangan di Babel. Imasuhi ma muse mulak tu Jerusalem. Ima tolu kondisi pembagian panurirangon ni si Jesaya di Bibelta. Ale molo nagabi turpuk jamitata sadarion ima Jesaya bidu 12 on ima na masuk tu golongan ni proto Jesaya. Molo nakingan proto Jesaya berarti adorang so terbuang bangsoi. Ale tabereng ma dihataon di ayat na parjoloi di dok. Jadi dohonomu ma di ari na sesadai. Bahasa diawali dengan kata jadi dohonomu ma di ari na sesadai. Emang hari yang ketika itu hari apa? Dan hari na sesadai hari aha. Ubani dang malua teks bidu 12 on tu bidu sebelumnya. Di hata hodisi apalagi mau tabereng dia kabidu sia doa ka dia ngadi di pasah si Jesaya madok tu halak Israel hati hai madokon naro nama rimas ni debata maradopon bangsoi naro nama panguhuman ni debata maradopon halak Israel halak Juda pajong-jongon ni debata masada tunas mau tabereng di bidu 5 di bidu sia takas tu diatai di sitaringo tu pajong-jongon ni debata masada tunas. Jadi para penafsir memahami sada tunasi dang makatai holan sada taringo tu si palua be. Alai boido adong dua pangatusion na parjolo rotu nasi nalaho pasahaton uhum. Jong-jong tubuh tu nasi lau pasahaton uhum. Ubani dia ka penafsir madokon dia akan mangihut ipajong-jong debatama hala Asyur laho pataluhon bangsa Israel hala Yehuda laos gabe hatuban ma di habuangan Babel. Allah mendirikan bangsa dan kekuatan lain menaklukkan bangsa Israel. Mereka berbicara tentang kesusahan. Dia berbicara tentang hukuman. Upanido di dok ibana jadi dono muna ma di arina sesadai mauliate ma autuho ale Jehovah ala diri masih au. Di dunia ini tidak ada orang nama dok mauliate moloiri masih ibana. Gak ada satupun makhluk hidup di dunia ini merasa bersyukur molo iso gojolma ibana. Dibenci oleh orang lain, didendami oleh orang lain, irimasi halak na asing, gak ada. Tapi kenapa Jesaya berteriak mengatakan madok moliate do hamu andongan ditiki na sesadai ala dirimasi di bata hamu. Mengapa? Karena memang ketika itu bangsa Israel nunga mangulaon aka ulaon naso nilo menirohani di bata. Mereka melakukan hal-hal yang dibenci oleh Tuhan, yaitu ketika mereka menduakan Allah, menyembah Baal, jala dang diatur honda sidabe hubungan sosial yang baik di bagasan holong nasiat debata tudongan najolma. Mereka lebih banyak mementingkan kepentingan sendiri, yang kaya tetap kaya, yang miskin semakin terinjak. Di kondisi perekonomian sosial tarumobi mataringo tu paruga moon nunga gok penipuan, gok sandiwara, gok kepalsuan di tonga-tonga ni halak Israeli. Ipuji debata ale di pilar-pilar ni aka na joro ni debatai toktong di bahen na sida aka Baal aka dewa-dewa na asing ubanido diri masih debatado aka pangalaho dosa ni jolmai. Sungguh ketika molo dilokope diri masih debata aka hadosau ni jolma namar lapata doi Tuhan membenci perbuatan jahat kita.
sehingga dia menghadirkan hukuman terhadap perbuatan dosa manusia. Dan hukuman itu paubahon pangalahon ni jolma. Mari kita buktikan. So kamuna mana kita mungkin kita pernah hatiha adong pangalahot tanah salah. Manang adong pangalahon ni akaya nakot tanah salah. Iba kamu do hukuman yang menjadi konsekuensi yang harus dihadapinya. Olodora mungkin tak aurui jajanna, tak sita handphonena. Manang ra mungkin tangan kita ini kita pakai untuk memukulnya, merasakan sakit akibat perbuatan yang jahat yang salah nabi nai. Ale marhite na tabaheni gabe adong mapangoromon di ibana tu sogot haduan asa unang diulakon nama bahen nasalai. Seperti itulah yang disampaikan oleh Nabi Yesaya di Turpukon. Tuhan itu menghukum setiap perbuatan dosa. Asa dukoni tau jolmai madok moliate muse didok udutna ale Jehovah ala ni rimasmu ale nunga marpamuati rimasmu jalan nunga di pauliho au. Orang yang bersedia diperbaiki Tuhan di dalam dosanya, dia harus sanggup menerima konsekuensi hukuman terhadap dosanya. Ya, kadang-kadang menurut sekolah kan adong kesalahan niba. Manang songon pastiki siogi nami ma di sekolahna. Jadi idokon siogi ma tua anak nami nasyak kani. Ma, aku dihukum di sekolah ni naibana. Bahasa hukum ho dokon. Ketinggalan buku paket tu nyebana. Begitu jadi hama hukumanmu. Disuruh guruku au manuraton ibuku tulisan bersambung. Yogi tidak boleh lupa lagi. Yogi tidak boleh lupa lagi. Dung alani ibana jok mabaini besuguk nai pasti kiman nyusun roster ibana. Irokon ibana matiba. Mak, coba dulu cek di agendaku ini. Apakah ada yang aku lupakan? Lapatanna hukuman itu membuat karakter hidup yang baru. Jadi jangan pernah melihat setiap hukuman itu adalah parbueni rimas ni jolma tuhita naso adong ujungna. Sesungguhnya setiap hukuman itu pun ada hal yang akan diharapkan timbul dari orang yang dihukum. Yang pertama, kesadarannya. Kesadarannya. Nah paduahon hamu baon ni pangalahona. Hamu baon na. Jadi di tengah-tengah ni gereja pesongoni dua manginang. Dan nalaho pailaho ruasi moli patu pahuria adong siasat gereja RPP ruhu parmahani ondok pamit cangioni. Itu di dalam rangka untuk menjaga kekudusan dan mengembalikan jemaat itu agar tidak menyukai dan mencintai perbuatan jahat. Di sido alai molo holan pangatusyo ta pake ba naing pailaho do huria itu hami batotu dang be hamu bau ni roha di bagasa dirita yang ada adalah hatakangon ni roha batoy mak keluar sia ni keluar sia huria ni ikonido naro alai molo tarajumi tutu matahe ngamar salah au ngamar dosa au tamadon yan au dapat rimas ni debata alai dang otak ni ibe hatata gabe tadok ko masongon di dok ni si Jesaya alai nunga marpamuati rimasmu halau rajumi pardosaku jala hubuat tuho jala nunga di pauliho au ima marite namanopoti dosata. Jadi enggak ada, bukan tanpa alasan amanginang ibais ada peraturan. Itu ngani bagas muna pe yakit doau moli baik kamu nadong peraturan di tengah-tengah di bagas muna pasti ada alasan yang baik untuk keluarga kita. Suang-suang mana yang di bagas Turpukon kita iajari dinalau manomu Kristus di bagasan ngolutta atong taida madirita tabereng mapangalahot ta sadari maaka hadosota tamadon ya kita dapat terima si debata alani akka pangalosot tadi akka hatani Tuhan, tetapi dia adalah Allah yang penuh kasih, dia mampu mengampuni. Ido na mangojar
si Jesaya mangarahon tu ruas manang tu halak Yahudi halak Juda Israel hati hai asa toktong madok moliat itu debata nang pesa tokinari nang masa maari penghukuman ima masuk nasida tu deutro Jesaya masa-masa penghakiman penghukuman nama debu nasida gabe hatoban di tonga-tonga ni halak Babel. Pasti sulit menyatakan syukur kepada Tuhan ketika kita menghadapi persoalan. Pasti sulit madokon pos roh aku tuh ho ale debata ditiki matce posi parsahiton masa ipa matangta. Matce maul do madoko mauliate tu debata molo ijulutta dope aka persoalan-persoalan na matcai rocoti. Apalagi tadokon moliate maduhan ya kapasum-pasum ada tabiring maka pinoparta berbedai seda du seda dang buira pudul akan maranggi bohado madok moliate paling nadong dihita tangyang ta holan na manungguli borak nisi tawonota gibirang taboto be madok moliate. Sesungguhnya di setiap persoalan itu pun Tuhan ingin kita madok moliate itu ibana memuji ibana. Ido di hati dakon nang di aka ayat namang yu di dok. Ida made batado hatuaku ibana hua posi. Jalalang mabiar au. Ai Tuhan jauh bado hagogoku. Do puji-puji aku do majadi hatuaun diau. Jadi marlasi roha hamu manaui aek sian mual ni hatuaun. Artinya tidak ada persoalan yang bisa menghambati kita madok mulai itu debata. Karena dia selalu menjadi mual hatuaun diganup akan aporsea. Dia adalah air kehidupan yang memberikan kesembuhan akan haus setiap orang percaya. Jadi perlu do amang inang molotungpe manau kita nuaingon ale tetap madok moliate karena kita merasakan bahwa Tuhan adalah sukacita kita, kebahagiaan kita, si pujiota. Dia adalah keberuntungan hidup kita. Jala para diunado aka halus diganup hamaoloni ido artina gabe mual ibana dihita. Dia memberikan kelegaan kepada setiap orang yang merindukannya selama kita setia. Dia opat do ayat 5 dokon manoktong memuji ibana. Kita tidak dikalahkan persoalan tetapi kita tetap memuji dia. Namang yu dia mu akama nami nanami ditiki di hatahon si Jesaya di tonga-tonga ni halak Israel taringo tu panghukuman nanaing masai alai di hatahon ni bana dotong taringo tu asini rohani di bata dohot namulak do rohani Tuhani jalmar pamuati rohana dang marimas be ibana tu si tu akabangso Israeli. Lapatanna dibalik dari berita tentang penghakiman dia juga menyerukan tentang berita keselamatan. Biasanya dihita molo dihatahot Tuhamu sesuatu yang belum terjadi. Sesuatu yang belum terjadi bado respon di jolma. Contohnya songonon. Hati-hati hoda mulak sia gerejaon basa ijolup manongan arong dora tabrakan nina. Mularong halak madoko songoni tuhita ra mungkin dang pola tahai karena memang sesuatu peristiwa yang belum terjadi. Upaya ini neang do pikiran di jolma di akan dihatahon aledang terjadi dope asing molodung terjadi. Bahkan mungkin jangan-jangan kita memandang perkataan itu sebagai gosip saja. Ada ngarongi, dang tikosi, dang terajumi aka ikon namasai. Songoni manang na terjadi tonga-tonga ni bangsa Israeli ditiki di dok. Nanaing uhuman di bata bangsoi mereka tidak peduli. Dan arong sikap hamu baun di bagasan dirina yang gap dui saya gosip sajoi roto itu ibana ubani dang marsitutu rohana asa mengubah dirinya. Kita pun demikian terkadang di masa-masa Advent dan mendekati masa-masa perayaan Natal kita menyatakan bahwa Tuhan Allah akan hadir. Alai sikap pangalahota tetap sama saja. Dangarung hamu baun didirita. Tidak ada sikap perubahan. Maka itu adalah iman yang palsu. Kepalsuan doi. Di jaman tasinuaingon namanginang gudakia do kepalsuan.
Jadi hea mas onon. Pasti Jakarta do. Jadi adong kami piga-piga halak. Na tamatan sian SCT HKBP. Na melayani di wilayah Jawa on. Adong sian GKPI, adong HKI, HKBP. Jadi merjanji mahami neng pajupang. Jadi ibaik kami songon acara kebaktian. Jala disuruh makirim aka foto-foto ni hami sude narong di sini. Hami sadiri salak niba dohot foto ni keluargana. Jadi ala adong atongan nang bayanon nasida songon kebaktian na. Jadi sudah makirim di grup nami ikirim foto na, ikirim foto ni keluargana. Jadi iba pedo do tonga mamereng, binereng makadongan. Tarsonggo do iba mangereng buhin ya kadongan on. Binereng ma, na huta da bayon di kampus buhina bidang do songon buhin iba. Ale so gabe tirus berengon. Na woto on atar birong do bayon. Ubirong do besen iba ina roha. Alai gabe botar. Na bagakan ina roha ma. Ipotoi sude. Ba merupa Jepang no hami ngemei lebih au ina roha ma. Ayau juara tol mis kampus siat do amanginang. Apa ge mei laman nonau kan? Iya lama mis kampus siat ko ale songonok konwaing nina musen tiba de. Amang bagi na halakon na roha ma. Ale toy malok maisi na roha matong. Jadi pas Roma hami pa Jepang di hari H. Badang dau seni bada pang. Sarupa do HP. Sarupa songon na pasti di kampusi songoni do tong. Urok ko mahulesengi ma lagi. Wirip puro bagakia kamu na HP tong do sarupa. Boim sarupa do HP. Tong do songon awon do kuma to kadong aki. Roma ibana madokon. Itulah keajaiban zaman now na ibana. Di genggamanku aku bisa mengubah diriku menjadi yang lain. Hui ngok ma. Ujungnya oh iya ya ada aplikasi. Face aplikasi. Alani igabe kepo mawa manginang. Kepo maau mangalului ise do nama bahen face aplikasyon. Mau diputo tainang boydo namo mokia kita kan gabe itiru si bohina. Na cipi do matanan yan gabe bolangi bahen. Na kuning-kuning sa tabi hamu na ipon na gabe botar. Arong datong aplikasi ngoni gabe kepo maulului ma ise do nama bahenon. Ternyata gorni nama bahen aplikasi ima si Yaroslav Goskar gorna. Jadi si Goskaron bahasa ibana adong caritan ibana. Ceritanya dia mengatakan begini. Dia punya teman sahabat yang selalu murung. Dakke boy mekel. Foto bersama mahalaki HP roahian ibana. Ujungnya ibana ma aplikasi nama ban boy tersenyum. Sianima awalna. Ujungnya dang holan senyum bena diubah. Do nang si malolong, do nang bohi, do nang obut, do lan akana asing nai. Gabe diubah ma. Gabe palsu ma. Jolmai. Tapi ketika kita ketemu kembali kepada orangnya, kenyataannya tidak berubah. Jadi songoni manang di bagasa parnguluat tasipata amanginang. Haporsyot ta palsu. Pamujiot ta palsu. Ibadah kita kadang-kadang palsu. Parsaorat ta palsu. Arong jojolma. Adong jolmaon dinna masongono tiba. Ay basa dang marminggu amuinang ningokan naking. Dang markor hami ninna. Beh. Ay marminggu do sukun dang na markor. Bayi do tonginangi ko markor do sa marminggu jolmai. Itu palsu. Itu gak benar. Mamuji deh bata dang alani markor. Dan sebaliknya, kenapa tadi inang kau nggak datang ke gereja? Alai sekolah minggu bereng doho, guru sekolah minggu. Kan udah inang di ngajar sekolah minggu. Alai dang mar minggu beho, daung. Bah, inaro aku mak, tong masalah. Itu juga masalah. Jadi inaroha tak ingok mak unang paluas kepalsuan iman karena di sanalah ketika kita hidup di dalam iman pemujian na palsu maka dang boy hita madokon
nunga taruli behita dang rimasan di debata behita dang be nguruk ibana mardo pakonau. Tidak, jangan. Tetapi biarlah pujian kita itu didorong karena kita yakin apapun yang terjadi besok ketika kita menerima sesuatu yang buruk sekalipun, tetap doma dok moliati autu debata ala di posisi nama olipe di sido debata. Itu terbukti. Mari kita lihat perjalanan kehidupan kita. Dia hari-hari nong salpui, saya percaya dan yakin kita semua punya masalah. Adong hama olon nata adopi, tapi hari ini Anda dimampukan melaluinya. Itu karena apa? Karena Tuhan di sana. Anda mau atau tidak mau, sadar atau tidak sadar, Tuhan turut campur tangan di dalamnya. Ubanido iko pujiot tado debata nangpe tetap dope hita mangadopi hamaoloni. Na mangihut dia mo akama nami di hatahon si Jesaya hatanai tidak untuk di dalam menghibur bangsa Israel. Jadi di do ibana puji madebata mau lihat madok tu ibana ala dirimasi ho ala ni pangalau ni dosa. Ale marpamuati do rohana, marpamuati do rimasmu, jalan nunga dia puliho au. Marulupulup nama jalan Maria iya maho ale isinision. Deho kamu ma puji-pujian tu Jehovah nunga dijadihon halongangan. Ketika dia mengatakan tentang itu bukan soal untuk bagaimana supaya bangsa Israel itu menak. Asa unang alaki rimas bukan di dalam rasa untuk meyakinkan mereka bahwa mereka pasti selamat, bukan. Tetapi bukan untuk supaya enak didengar oleh orang lain. Alai asa mangerade do bangsoi, asa toktong marpakirimon bangsoi. Karena ketika manusia menghadapi persoalan hidup, di dalam dirinya ada pakirimon, percayalah, maka kesulitan itu tidak menjadi pusat perhatiannya. Ale pakirimonido gabeha gugon madalani aka hamaolonna ido. Dia pasahaton Jesaya pasahaton manurirangi ibani tonga-tonga ni bangsa Israeli asa marpakirimon do nasida. Tidak beriman palsu, tidak memuji-muji di dalam kepalsuan, tetapi dia tetap merindukan marpakirimon di haluan na pinasahat ni debata. Jadi kita pun demikian. Tuhan itu selalu menyatakan kasih-Nya, bukan untuk membuat kita asa menak. Alai asa mangulu do hita di bagasan holong ni rohanai. Dia hadir bagi kita bukan di dalam rangka untuk supaya kita merasa oh ya ada penjaga kami. Dia bukan sebagai penjaga, tetapi kita disiapkan untuk mampu menjaga. Di sido haroroni Kristusi di tonga-tonga ni perngulata ubani dia datang supaya kita semua marulupulup ala dipatau do hita madalani aka arita. Ido na pinasahan ni topik minggu ta sadari yang bersukacitalah menantikan Tuhan. Nantikanlah Dia karena Dia memberikan kekuatan bagi kita. Karena Dia menjanjikan keselamatan bagi kita. Nantikanlah Dia di dalam kesusahanmu, segala penyakitmu, segala kesulitanmu, segala sukacitamu, di dalam setiap berkatmu. Nantikanlah Dia karena Dia adalah Allah yang akan datang kepada semua orang. Dang hola tu aka pardusai ibana ro ala itu akan namangula na dinggani. Dang hola tu akan namangula na dinggani ibana ro tu aka pardusai pe ibana rodo. Ubani selama kita diberikan kesempatan dilihat dope partiket di hita lau manom-nomu haroronai atong tapato paturema dirita. Jangan hidup di dalam kepalsuan. Jangan hidup dalam kebahagiaan kepalsuan, apalagi memalsukan kebahagiaan kepada orang lain. Jadi orang saya huja songonon di ilustrasi manginang. Arong ma sada ama ditiki masa-masa ulan pas tiki di ulang tahun ni inatai ilem hadiah tu istrina. Jadi ibagas nasida na tinggal arong ma anggina. Anggina amat tahun rabdo nasida tinggal dulu dope. Jadi pas tiki ulang tahun istrinya on ilem hadiah. Ilem hadiah cincin berlian na balga. Bah mulai tongan dilihat tu kita kan las rota genang. Las mada. Bah baga nai. Cincin berlian puang nina. Baru Roma angginai. Irok ma pasti kina marulan tahun ini di jolo ni kakak ipar rei. Irok ma. Bang,
Dang na mobil tahe di bangido kakaon pas diki nasiarai bahasa cicin itu roninna Roma abang ne itori itu bisa bilang soho nang atai nina paho misi nina baru Roma aidang daba paingot to daba ai Berlin dulu ko na roha asa songonan di rohani kakaodo leanomu iro makana bai songoni Roma abang ne itu tarik ma angginei itarik ma keluar sejauh bidok masongonon hudul jopang ona sa wajari hoda molarong an nosu inatam na ibana asa wajari ho jadi molarong pangiduan ni inatam na belga iko keluar bajek belga iko maloro ho mangarubi ini na husuk maju tu ho kan kakakmu nasiarai mangido alpat tua kan di to horo kan iro adong alpat na palsu nina ya di bereko alpat palsu nina dang mungkin adong alpa palsu nina ale mulu berlian palsu adong do gudang bayi makidan songoni do hita nina ale bereng ma dang murulas ni rohani kakak migan nang pena palsu lean nina jadi bayi neng dokono namang inang sonon kita pun terkadang memberikan kasih kita di dalam perhitungan yang palsu. Jujur jol masongoni mengasihi Allah di dalam kepalsuan, mengasihi sesamanya di dalam kepalsuan, menanti Tuhan hanya di mulutnya, ale dakea di pangalahona. Nisukun ngaminggu patuluhon nuain di hari perayaan Advent di nalau manomu debata donang pinarademuna amanginang. Kalau pertanyaan itu kepada kita pribadi lepas pribadi, apa jawabanmu? Doa lusta. Mulai disukun. Nunga minggu patuluhon nama. Minggu depan nunga paupaton. Natal nama hita. Di bagasan na minggu advenon. Tadokon torusi tekatun di perjami tahun. Manomu harorin debata hita. Donang pinaradem. Mulu hula-hula muna neng ro minggu depan. Sonari nga mangarade hamu. Pinoma akata na bocor ipature hamu. Icatamu jabumu. Alai manomu debata nong pinature. Hari ini di dalam teks firman Tuhan supaya Anda bersukacita menantikan kehadiran Tuhan atong ikor radedo hita paturehon aka pangalaho nama parohon rimas di debata tu parngoluata. Mari mulai mengubah karakter hidup kita. Mari mulai untuk memperbaiki dari hal-hal terkecil. Asa unang hok rimas di Tuhani dihamu diau dihita sudena. Mari mulai dari hal yang terkecil. Sama seperti tubuh kita amanginang. Kuku kita ini pun marlapatat doon. Setiap hamu sisilot taon marlapatat doon. Mologatal manang di dia setiap hamu di daging taon. Sisilot tayo nageleng hido na satu etong hido na bekerja. Memberikan kelegaan kepada kita. Begitu juga dalam kehidupan ini. Kecil perbuatan Anda di nalaho manomu debata di parnguluata dengan mengubah karakter pangalahota, sesungguhnya kita sudah melakukan hal yang besar. Molo ramah hamuna amang tu sada halak. Mungkin halak na nisogoniro hamuna na selaon manang hea marsoal dotamu gabe labok pakuling muna tu nasida yang merasakan keuntungannya bukan dia tetapi kita. Bahasa ala gabe rame rohata pajupang do ibana. Dang beta ingot-ingot akasalana suang-songoni nang debata. Bahasa ibana sanggup mengampuni kita karena dia mau supaya Anda saya kita semua layak bertemu dengannya. Ubani tapature madirita ngoluta. Asa tahu ita marulupolo manomu tuhatan neng roi. Mulailah dari hal kecil untuk mengubah, mempersiapkan supaya kita layak menjadi tempat Allah bertemu dengan kita dan kita juga layak dipertemukan kembali dengan Dia kelak dung salpu hita sian hasianganon. Ido hatani Tuhan di minggu Advent na patuluho di hita saluna. Marulupolok mahita memuji debata bukan memuji dalam kepalsuan. Marulupolok memuji manomu debata di bagasan hamubaun ni roha. Amin martang yang mahita.
Mau lihat madiho ali Tuhan de bata para siroha di hatam nabadia nang hutangi hok kami. Tutu do ali Tuhan ikon sian ias ni roha nami do hami lau manomunomuho. Ikon dau ma pangalaho nami sian akar rimasmu. Jala paturan nami ma aka pangalaho nami. Asa tama hamil Tuhan manomunomuho. Jala tama hamil Tuhan. Gabi berjabar di hanguluan nasa liling-liling nai. Ubani ale de bata. Saya pai ngok mahami. Mulutung pe warupi hami akan amaul di parnguluan namion. Mulutung pe konarupan nami aka parsahiton. Aka hamaulon. Aka haporsuhon dolan aka na asing nai. Nasi patabui mengebati haporsion nami tuho ale de bata. Saya jari pargugui mahami mengadupi salut nai di bagasakko. Asa gabi parmonak kami Tuhan. Jala parjabar hami di hanguluan nasa leleng di leleng nai. Song-song ni ale Tuhan di bata di minggu Advent na patuluhonon. Ipaingo do hami asa marulupulup lau manomunomuho Tuhan. Asa tau hami marulupulup atong. Pasatami madiri nami, ngulu nami pangalahon nami. Nasotama di hadapanmu. Sama selalu aka pardosa nami Tuhan. Asa tahu kami marulupulup Roma nomunomuho. Jala pauba mapangalahon nami nasoture. Ajari hamil Tuhan. Maka nguluhon aka hatam nabadia. Asa ima hataridaan ni panomunomuhan nami. Diho Yesus Kristus si paluai. Song-song ni Tuhan manatap maho dia keruas ni huriamon. Naro tu bagas joromon. Jalan namangi huton secara live streaming. Tuhan tatap pernguluan di nasida. Tatap ganu akatangi yang pangi elek-elek nami Tuhan tuho. Jala alusi mahami Tuhan. Jala ajari mahami marite todi perbadiai. Asa waktu si hami. Songo dia aka alus di tangyang nami. Nang nialusammu diganup hami marsada-sada. Asa marite ele Tuhan lampos roha nami tuho. Jala tok-tok kami marhade bata hokko. Danghu tadi ko kami haporsion nami. Dakku lubah kami hina burjuni pabenamu di parnguluan nami. Ale salut nama ele Tuhan si ngoton nami. Asa manok tok kami lau mamuji-muji pasangapun guar menabadia. Nang song-song ni ale Tuhan dia pala tikyo peu pasatami ma. Aka pengujian nami tonga-tonga ni huriam. Dau mayali Tuhan sian aka pangalaho na roha. Dau mayali Tuhan sian aka kepalsuan ni pengujian dia dopamu. Ale naing mania sudah aka ruas di huriamon. Borha sian aka tonga-tonga ni bagas nasida. Madapotok ko ale Tuhan memuji ho. Di bagasan haporsion na hibul. Haporsion na polin. Haporsion na manoktong na tuho. Asa toktong mahamyon ale di bata. Gabi akka halak na tarpasu-pasu. Jala gabi pasu-pasu nang di akka dongan humaliang. Pasu-pasu nang akka ruas ni huria nang huriampe. Song-song ni do akka parlado. Asa marsada ni roham isalu na ale Tuhan. Lahu makatidakon asini roham di tonga-tonga ni huriam HKBP Sutoyoon. Rapami manupahi akka pakobasion. Rapami ale Tuhan marsi obasan. Marsi jakonan. Marsi tangyangan. Rapami ale Tuhan manauhi. Aik hangguluan. Sian tonga-tonga ni bagas joromon. Asa maragogo kami ale Tuhan madalani akari-ari nami. Tarlumobi mengadopi hamaolon na di portivion. Nang ale Tuhan di bata nami pasatami ma. Nang akapinopar nami akayanakon nami akana poso bulung. Akana sodaputan karejo patongon manasida Tuhan tu aka par karejuan. Dia kana sodaputan rokap asima roham ale Tuhan pajupakom manasida. Doaka si rokap ni todi nang haporsion ni nasida. Dia kana di proses pendidikan. Ho male Tuhan na mangale rohana marsitutu di nasida. Asa marsitutu nasida marsi ajar. Mangalojongi pasu-pasu na pinaradem tuhaduan tujuluanon. Song-song ni manangali Tuhan di bata dia kana toras. Ajari patau manasida mangulon aka ulon na niulan di tangan ng pikiran.
Bahay masaluna ya Tuhan gabedalanmu manupahi parnguluan namion. Asa adong si bayanon nami ali di bata. Patupaon nakapakubasyon nami tonga-tonga di bagas nami nang di tonga-tonga ni huriam nang bangso negara namion. Moliati magpasatami tuho Tuhan. Nunga humasuhiami be minggu-minggu atpen patuluhon. Nang saat nama mili Tuhan marningot di ari hatutubu ni Yesus. Atong saya ajari mahami mangalapati ari panumumuan marite-hite na paubahon pangalahon nami. Pos roa nami ali Tuhan. Pataomu doa karuas ni huriamon. Asa marhamu ni roha. Asa mangalujungi akalomo ni roham dingoluna. Asa toktong masogot haduan. Tau kami gabe donganmu. Di tonga-tonga ni harajamu di banua gijangi. Mauliate madiho Tuhan. Pasatami matangi yang pangidon namion. Olah di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Maredema musehita. Huhukma tapapungu peleata songonang pinasatu hita naking amanginang. Pelean na perjolo. Ima na maramplop. Ima tupakta di akka ulaun perayaan Natal di tonga-tonga ni huriata. Na paduahon ima pangurupiota tu bencana alam na di Cianjur. Las marohata pasaton marede mahita. Jerusalem.
jong-jong maita saluna. Tabasa da marohata, tatangnya koma peliata. Ale di bata amanamina di Banua Gijang, ho do haroro ni salu sileon leho na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyanan lehon mituhami pilanami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pilanon. Pati bulhon ang rajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami maritehite todim. Asalam utadahami godang ni silang lami tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang sai pinurbadia magoarmu sero maharajaumu sesau malomoni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanggoluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togiho tu pangucunan balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jale pasaro madamena tutodi munabe. Amin. Dihamuna aka manami inanami nang aka yanako ni huriata narotu bagas joron ni Tuhan dia palatikyon suang songoni nama dohoti secara live streaming kami salu na makubasi di tonga-tonga ni huriata pasato selamat hari Minggu selamat Advent saya Tuhan mana mangramoti hita salu na horas mari hita